batuk lebih dari 3 minggu. Bisa jadi itu gejala tuberkulosis. Indonesia menduduki peringkat kedua di dunia untuk kasus TBC setelah India. Penyakit ini menular lewat udara dan bisa menyerang siapa aja. Beberapa gejala TBC diantaranya batuk berkepanjangan lebih dari 3 minggu, demam, berkeringat di malam hari tanpa aktivitas, nyeri dada, hingga batuk berdarah. Cegah TBC sekarang dengan cara perkuat sistem imun tubuh. Propolis Hepro bisa jadi salah satu solusi untuk kamu yang pengen menjaga sistem imun tubuh, atau kalau udah terlanjur kena TBC, bisa banget konsumsi Propolis Hepro untuk mempercepat pemulihan. Terbuat dari ekstrak propolis lebah trigona asli yang bantu atasi masalah pernapasan yang disebabkan oleh bakteri, virus, dan radikal bebas. Stoknya terbatas loh. Yuk, pesan sekarang, keburu kehabisan.